Richards, cuddio'r bel yn dda at Rhys, rownd y gornel, at Henry Jones. Jones y sgwar at Lehi, cyfle am ergyd, bel yn gwyro, arbediad da, a Bruzesi! Ac Abruzesi sy'n rhwydo dros yr adar gleision. Gôl gynnar, 5 munud yn unig ar y cloc. Oedd hi'n arbediad da, ond Rhys Abruzesi oedd yn effro. Clwstwr o chwaraewyr o gwmpas Zac Jones yn gwneud hi'n anodd i'r gôl geidwad. Mae'n mynd i gael ei chrymanu mewn reit o dan y bar. Zac Jones yn clirio, cyfle am ergyd, Bale yn gwyro'r peniad oddi ar y linell yn wyrthiol. Wel, rhwystredigaeth i'r Fflint, bu bron iddyn nhw ddod yn gyfartal. Henry Jones dros y gic rydd i'r adael gleision. Mae'n ei chrymanu iddi mewn. Jordan Davies! Ac yr unig beth mae Harry Allen wedi gwneud ydy helpu'r bel i gefn y rhwyd. Degfed gôl y tymor i Jordan Davies. Wel am beniad a neb yn agos ato fe. A fe fydd yna gwestiynau mawr gan Lee Fowler o'i amddiffyn. Tafliad hir wedi anelu at Diaw. Acpa, Acpro, Bale yn torri! O, oh, Harry Owen unwaith eto, doedd dim cam sefyll yn erbyn yr amddiffynnwr. A drwodd yn ddiniwed i Zach Jones. A pas lac arall gan Leahy yn cyflwyno'r bel i'r Fflint. Beaumont Broadhead, blaen at Simmons. Tri yn disgwyl croesiad. Simmons yn erbyn Borge. Nôl at Beaumont Broadhead. Croesiad da! A mae Jean-Louis Akpa Akpro wedi haneru mantais Hwlffordd. Croesiad arbennig o'r dde gan Beaumont Broadhead ac Akpa Akpro a chweched gôl y tymor a mae'r Fflint nôl yn y gêm. Gwaith da gan Kyle Patton. Fawcett. Fawcett angen i gael ei ben e lan lle gan Leahy, ond mae'r bel gan Abruzesi. Abruzesi ar ei dro'r chwith! O! Yn taro'r postyn! Mor anlwcus Rhys Abruzesi nad yw e wedi sgorio ei ail gôl o'r gêm. Wilson yn defnyddio ei gryfder a fe fydd hi yn gic gornel. Rhagor o brotestiadau fan hyn a Melin. A ail gerdyn Melin i Anthony Stevens. Gormod o brotestiadau gan yr amddiffynnwr. A Ryan Kenny yn dangos yr ail gerdyn melyn i Anthony Stevens. Mae Flint lawr i ddeg dyn. Watts yn ei gadael i, i Jenkins. Ras rhwng Jordan Davies a Carol Davies at Fawcett! A mae Fawcett yn sicrhau'r tri phwynt. Y bel hir i'r awyr. Davies yn creu y trafferthion a'r bas yn slic at Fawcett sy'n gorffen yn gelfydd. Mae'r fuddugoliaeth i Hwlffordd. Yr Adar Gleision tair, y Fflint un.